cón au ăn sác mà ai, au thi ai mà chang. Măn nê lục kiêu bắc cầu vang lòng thừng, cón nam bắc cầu ngân lòng tăng. Lòng tăng lòng ti cốt au bông, lòng tăng lòng ti phăn au mang ơi. Cốt tắc kiêu nê lòng kiêu. Au tứng lòng kiêu bê. Các lục kiêu sai quân, các quân nam sai linh. Căn linh si dọn lê khảu kiêu vang bình tông. Dọn kiêu kim kiêu ngân ơi, khảu kiêu vang bình tay. Lê bọc mơ căn đọc chủ tông, mà bê mă. Lê vương ba căn đàn chủ tay ơi. Mà thì mà phải gai. Ba căn đàn chủ tay, sáu lục lục bật nó tăng. Mình phải bốc lục con căn. Mình phải tập tăng quân chủ. Mình cắt chủ tên. Tôi bưng lăng tân mà. Cắt chủ tên, tôi bưng nà tân đi. Nong cai nhục ba sinh ba hồi. Ba ôi khỏi ta li. Quân căn kẻo lê lê dòng dài. Nong kẻo cai tóc cai tân nà bình. Con nam con tóc con tân mà ơi. Nó khi mà ác tê pang. Au kim ngân lòng tân nà con ơi. Tân nó kê lơ sang tê lê ơi. Tê lê pe đỏ nè bọc. Au pe con lòng. Cứ pen báo, pen báo lòng chang khủng như vậy. Tê tang pe đỏ nè mà ang ơi. Au tê tê nè con. Tê lê pe đỏ nè mà ang pô pe. Tê tang pe đòn nôn pô ốc ơi. Tê au cau vang lòng đòn bông. Cau kim cau ngân lòng đòn mà ang ơi. Tê lê cam lòng ti ét ta chơng. Tê ta cam lòng bơk ét pham. Lòng ét pham tu pham. Lòng ét chơng tu a cốt ơi. Lòng ét pham pô pay đai. Tê pang lòng ét chơng na pay đai pay tàu. Chăng mê ngân trên thác vang bạc trên cân. Chăng mê cô kim ngân trên bàn. Vang bạc lòng khay tù. Ngân trên lòng mơ cơ ơi. Khay lòng ti ét chơ. Khay lòng mơ can pham ơi. Can pham mơ tu pham. Can thương mơ tu cô ta. Tu cốt pô peng tu phăn pô ốc ơi. Tu đăm ốc rô lương rang. Tu đăm ta tin đăng nhất đăng. Tu người bạc yên bạc con au ăn sác mà ai. Au thì ai mà chang ơi. Tê thịt pì mà cang. Tê thịt cốt mà từng. Con ơi, tê ngột tinh lầm đàng. Số tham tinh lầm xa tây à. Mà tê số tham dơ à. Tăng nói á. Tê ngột lầm đàng số tham mau thì lăng lầm xa. Lầm xa pay đời chồng lầm chung pay đời chồng à. Tê thịt pì mà ca thịt cốt mà từng. Căn lay cao ngột căn nhi tê tai đi. Căn pộc công nhi gáo tai đay. Lục tao lục lù du tu tơ si mi. Lục tao lục quê du đơn đồng si đay. Cao năm kỳ lục bóc bồ peng à. Năm trên kỳ lục bà bồ tê tơi à. Sinh ơi ông mi đòi dục tai à. Ông mi đòi dục bóc ơi. Ông bóc ta pên pang. Bóc ta chưng chân pang pên lê. Pên lê mà tu cốt đòn bông. Chưng pên pang mà tu păn đòn nang ơi. Đòn nó bóc mạc pay mơ ngang. Đòn nó bóc mưn pay mơ lang. Tô ti nắc păn ba. cón. Ăn chắc căn cón au mà ai, ăn đang chỉ ai au mà chang ơi. Mà chang dú ti nả kê nảy ai, mà ai dú ti nả kê nảy đu ơi. Ti nả kê mơ dưa mơ mà chang. Tốc quảng mà răng mơ lòng hầu. Đảy chiến phá đảy vang bác chiến cân. Đảy chiến mừng chiến phán. Đảy vang bác xa bông. Đảy chiến chiến xa mang. Xa tăng bông ngọc xa tốc bông hà mang. Xa bông nhật bông dư bông si bông sam. Đảy sam bông lăng chết đảy cười. Bô đa mô cơ ngang. Bô đa ta tê lăng nhị đa tâm. Mơ lưng ơi ơi ta ao khen. Lục bọc au ngân chi mà tang. Lục cao lục đô lục cao au ngân chen mà thảy. Thảy au bông mà tô mơ bông ngân năng tô tê ơi. Thảy bông ngân chi tô phản ngân ta tô khôn. Lục bọc au ngân chi lòng tang ngân chen lòng thảy lòng chi ất chưng lòng mơ càn phản. Lòng chi nhị chưng lòng mơ càn phản. Lòng tu phản tu phản tu chưng tu khôn. Thảy lòng ê tầm đa tầm đa thảy au bông. Thảy lòng tầm đăm thảy au mà ơi. Thảy lòng chi nhị chưng. Thảy lòng mơ nhị phản. Nhị phản tu tu phản nhị chưng tu tu khôn ơi yang. Tu tu khôn pô peng tu tu phản pô ong. Binh mà cam lòng chi nhị chưng. Binh cam cam lòng mơ nhị phản ơi. Cam lòng nhị phản nhị pay đai. Nhị chưng nả pay đai pay tàu. Pay bắp chăng tê au pay tham mân. Pay lông tê au tưng cầu ngon. Tê au cầu vang lòng đon bông. Tưng cầu mân lòng đon nả ơi. Đon đon ơi bông mà pô cha. Đon ơi bông mân lòng pô đăm. Pô đăm mò pô lơ ra. Pô đăm cả trên lăng nhất tặng. Lăng ơi, lăng ơi, thắp lên à. Bông nhất bông nhị bông si bông sam. Sam bông là chết tê ơi. Đây ngân chi thu thuần. Đây ngân trên thu bòi. Lục bốc yang bên khẩu mà bèo. Lục ba lục lu lục ta lục của yang bên đây mà thăm. Yang mi đạp thịt tao yang mi tao lấy cả bông. Thảy mơ mà đon bông. Thảy chân thảy ngân mà đon mà ai. Mà ác mà đon bông. Mơ sa mà đon mà ai. Yang mi kiều vang mà đon bông. Kiều kim kiều ngân mà đon mà. Bông mà khảu kiều vang khỏi mơ. Có kiều kim kiều ngân khỏi thôi à. Bê mơ bông chi thuốc mình ngọc em thuốc mà. Thảy chi cũng lơ gà kiều mi au cả đang yang nhị số. 59 pi đến tô. 58 pi đến tô ya. Anh ơi, bóc cùng người lơ, nhân cả kiều mi sáp tô. 55 pi đến tô. Cắp bạc mà để có pháp đòn bông. Cắp bạc để có xe đòn mạng. Cắp bạc mà để có pháp đòn mạng bồ đàn. Cắp bạc để có xe tăng bông bị cuộc bè ngà bồ đòn. Cắp bạc bông mà phua có chính mơ. Cắp bạc bông mình cuộc bè ngà chính ngà thoi. Chính mà phú tông ang. Phú tông ang tông mơ. Phú tông mơ chính ta phú tông ang chính đi ơi. Phú vi na ư vi siêu lòng. Phú khăn na ư khăn siêu lao. Phú đây siêu lao du tu khăn phú đây siêu lòng du tu khăn. Siêu lao du tu khăn phú đây du tu khăn phú đây. Thế nhưng mà nó phải xa đi căn nó phải xa. Siêu phải xa mình siêu tính cầu hòn. Siêu có vang nông non bông. Tính cầu mình nông đón mà người à. Siêu mình siêu chắc có vang mà siêu cân. Ao siêu mình siêu phàm. Bác lục ba siêu mình lục bông. Bác lục bốc mà tăng bông. Siêu lục ba mà đón mà ăn ơi. Nó na uốn nhất uốn gì. Nó na uốn siêu uốn na phàm. Ta mưn đang kê tê kê. Cô đang mò vượng vàng. Cô đang cả trên đang nhật tặng mà. Được người ta phê na. Bắt con nào ăn sắp mà ai. Ao chỉ ai mà chai. Mà tí nặng này ai. Mà tí non mù tai là này ơi. Đừng mà bố đảy mà tiêm sắt, căn bố đảy mà tiêm sắt. Mơ sư lai bố đảy mà tiêm tang, sư pháp bố đảy mà tiêm sắt ơi. Pắp mà sư pháp tô mà, au sư lai lao tô khân ơi. Băn con ơi ơi à. Lăng bố ốc sai pháp pay mơ, bố pay chỉ sai sai pay bàn ơi. Chỉ ác cô tai sai à. Ngô lăng sai ốc ơi. Sắp tiền mơ pắc tăng coi mi cô đảy ngại, mơ pắc cô coi mi ngại đảy sinh. Pay sinh ơi, lao hô mình sinh ngại. Pay sinh ơi, lao hô mình sinh lao hô à. Ăn này bé ba bảo tu con đòn thằng. Con au tu phản đòn đi ơi. Mới tí mới xa mới tăm mới sắp. Sắp con mới từ khi du bọc con ra. Sắp phải từ khi dạy con con. Sắp nó tí sắm trường lòng mừng sắm sắm. Bắt cậu bang lòng từng bắt cậu kinh cậu gần lòng tơi. Bắt cậu cậu bang bộ phải đại, bắt cậu cậu gần nạ phải đại phải bao. Nhà mi người kiệt bắt nhà ba ba xin cần. Nhà mi cô kiếm ngân tiền sản. Bang lòng phải tụ ngân tiền lòng mơ cậu. Lòng tí sắm mơ cái lòng mơ sắm tăm. Cái lòng sắm tăm cái tăng bông. Cái lòng sắm tụ phải tăng mà. Bắt cậu cậu bang lòng từng. Bắt cậu cậu kiếm cậu ngân lòng tơi. Cái bắt nhà chém cái lòng xa. Cái lòng nhà chém từng lòng sắp ơi. Cái em cái sắm mình chém mình từng cậu ngon. Sắm sắp mà xa lòng sắm cậu từng mà sếp. Cái đó bông nhất bông gì. Cái đó bông gì bông ngã sắm. Cái đó sắm bông nâng chết bé ơi. Cô đã có cực lạc, cô đã ta thương nhất lắm. Đừng ơi ơi, pháp ơi. Đừng ơi, pháp khen mình còn nâng sắp ơi mơm. Ơi, lăng nâng chung ơi mơ phụ. Ơi, pet thiếp đi đến tuổi nâng tăng. Ơi, chê ngô tới số tham, mơ bao thì nâng sắp. Nâng sắp ơi, thiếp đi mà ta. Ơi, thiếp cô mà là thương. Ơi, lúc bọc ơi, kinh bô lông đi. Lúc sa bao lúc lu, lúc sa lúc ơi, cô kinh bô lông ơi. Ơi, cô sao ăn lúc kinh tân đang. Ơi, na kinh tân năng. Kinh tân năng mi ơi, chích khi phùng. Kinh tân năng kinh yên nôn lô khí vang. Kinh yên bọc ma yang yu tí cao sang kinh say. Bọc ma yang yu tí cao sang kinh leo ơi. Căn này ơi, chích một căn này ta cao một căn này ta đi. Căn này gì phép tập tai đây. Căn phục tao bàn tai áo ơi. Các con điệu con nam. Các con điệu bị giam cải cao. Con nam đi giam lô cả tay. Chúng ta lúc hiệu phụ song hàng. Chúng ta con nam phụ song bơi. Phụ song bơi bóng hà. Phụ song hàng bóng soi. Chúng ta yang mà chúng ta mới phải xa. Mới từng tu mới lòng xa bơi. Tắp lòng tí tí tu lòng mơ tí tăm. Lòng tí tăm tu phăn. Lòng tí tu tu cô đời. Lòng tí cứ tí tu bố phải đài. Lòng tí tăm bố phải đài phải tàu. Yang mi ngân tiền phán, yang mi cô bang bác tiền cần. Yang mi cô kiếm ngân tiền phán. Tắp lòng tí tăm phải xa. Chứ mình lòng tí tu phải xa phải ya. Mà tay tăm mình năn từng cao ngon. Tắp bang lòng đòn bông. Au kiếm cao ngân lòng đòn mạng ơi. Kiêu bạc ma đòn bông. Kiêu kiếm kiêu ngân ma đòn mạng. Ác ma lai. Ác ma tung bông ma lai ma đòn mạng. Đòn nào bông ma phố ốc tay mơ ya. Bông ngân phố peng tay mơ làng. Tay mơ làng cả lầu. Tay mơ thương tay bạc tu cả cổng. Cả tam tăm chắc chắc. Tam tăm tu con cao tăm tu lầu. Coi khẩu ơn khẩu làng. Khẩu làng hết sàn. Coi mơ khẩu làng mơ tu cũng hết pháp rồi à. Mơ hết pháp giờ mi mi. Mơ hết sàn mi tê. Coi cho păn bằng bằng pháp păn sư. Tay mơ khỏi ra oan bằng sư păn con. Ba bằng pháp păn con ngân bốc bốc păn thắt ma. Bằng sư păn ra khi bốc cả thắt tay ơi. Păn tay mơ thử păn tú tay kê ra ư đô. Tay mơ thử păn ra tay lô ra ư đeo. Tay lăng ơi, bông nhật bông nhị bông tí bông ta. Păn bông là chết chết ơi. Păn tí tắt ma lì lì. Păn tí tu ma ngày ngày. Tí tắt tu păn tí tu tu cô ơi. Păn cao bạc lì lì cao kinh cao ngân ngày ngày. Tay lăng minh nạ lòng xa minh cản lòng tăng. Lòng lòng tí hà tu lòng mơ hà tăm. Long ha tăm tu păn, long ha tu tu cốt. Long ha tăm pi sa, long ha tu pay sệt. Ha tăm tôm tăm ha tu tôm tu. Long tôm tu mi san. Long ha tăm tôm tăm đảy mi bo nơi. Ha tăm pay kê au ngân chi long san. Au ngân sen long Thầy. Thầy au long bong mă tô ma. Thầy au bong nguồn tô teo. Lục ca lục cu nhang đen chong ma biao. Lục ca lục cu nhang đen lê ma tắp. Ăn mê tích tao tao lê bong. Thầy ma bắt tao bong. Kê chim thầy ngân ma đon mang. Kê bang ma đon bong, kê chim thầy ngân ma đon mang. Bang ma tăng bong kọc chim kọc ngân ma đon mang. Đon ma du ha tăm tô ma. Đon nôn du ha tu tô cân. Du ha tăm ơ tăm đeng. Du ha tu tăm đắc. Tăm đắc du tu tăm, tăm đeng du tu cốt. Ăn păn au ăn sặc ma ai au chi ai ma chang. Ma chang du chi nai ai ma ai du cai nai du ơi ai. Du bong cân chi ha tăm lum lum. Ôn cân ha tu ngai ngai. Sap yang long sa, đi sa yang long sap. Đi ma long song ang, mi chan long song bơ. Chan long ti yok tu chan long mơ ngọc tăm. Long ngọc tăm tăm đăm mong ngọc tu tăm tu a. Tu ru tu păn đô tăm đăm tu tu cốt. Long ngọc tăm thầy kê a bô đa na. Long ngọc tu thầy long a bô đon. Thầy pha phu song ang. Thầy lô phu song bưng. Phu song bưng long chang phu song ang long lô. Phu au mốt thầy ai anh em long non chan tu mơi. Long ngọc tăm bô đan long ngọc tu bô đon. Ngọc tăm tu păn ngọc tu tu cốt. Ti năk păn ba ti non păn cốt pô thảu lông gang. Pô pê ngọc ca rang nhắc tăm. Đơ người ta khe na. Ti nảy pô ti ti lau ai. Cái nảy pô ti cái lau du. Pô ti ti lau tin tin lau du. Ti ma lục kia ma póc sắt na. Ti cang păn na ma póc sắt. Póc căn sắt păn ba póc căn tăn păn con. Póc căn sắt tô ma póc căn nang tô cân. Póc pinh ma tô ma póc pinh cang tô teo. Pô đảy du ti yok tu du ma ngọc tăm. Pô đảy du ngọc tăm tăm đăm. Pô đảy du ngọc tu tăm đăm. Tu tăm đăm pô đảy du tăm đăm pô đảy. Pay mơ kứt hiệt căn nhân tăng hiệt kẻ pháp. Pay mơ rư pên căn. Pay mơ tiên pên pháp. Pên pháp chả đúc thơ pay mơ. Pên thơ chả đúc thơ pay bàn. Păn păn ma long khai păn phu. Păn ma ma long khong mù nan. Mù nan lục bốc đảy 10 pi ma cả. Păn phu lục ba đảy 10 bốc ma sưng nga. Mù nan lục bốc du tu tai khổ lai. Păn phu lục ba du tu tai khổ lai khổ cả. Păn nảy lục bốc păn long lạ pay ngoi sư. Long lai pay ngoi sếc. Pay ngoi sếc tô tay. Pay ngoi sư tô báp. Ba ti păn păn nảy ma. Ba khô păn nảy đảy. Lăng cao ngô păn tai lì. Păn nảy cũng ơ nhi cao đi. Chất pet păn tai đảy. Păn sung nhi cao păn tai ao. Păn sung tai ngay sung bốc chua bốc păn chua chua thầy păn con. Sung bốc sung cao bốc long nặng pay bàn tay. Long đảy pay bàn pháp. Bốc sư pay bàn pháp ong đảy. Bốc sư pay bàn tay ong ngân. Sung chân lục cao păn ma vào păn ốc bơk păn hiểu lơng căn. Pay ăn sung kinh ngân. Pay kinh khẩu kiệt phu pay ăn u kiệt tôi. Cả phu sĩ nhi kiệt pay ở châu Giang a. Tắc tai tai đang tai pháp. Ma bơng lăng bơng lai bơng tai bơng ta. Tắc cao bang long sung bốc tăng bong. Tắc cao ngân long cơ tu păn ma tong mang. Tắc cao ơ chỉ sắc păn ma păk păn đang păn con. Nóc tăm đi đi ốc tu ma ngày ngày. Tăm nóc chỉ chất bơng chất tăm. Long chất tăm bô đan long chất tu bô đon. Chất tăm nằm linh chất tăm nằm linh bô đan nằm đi bô đon. Tay kê ao tem tay long sa. Tay long ngọ tem tưng long sắp. Long chất tăm lum lum. Long chất tu ngày ngày. Long chất tăm tăng bong a. Long chất tu pay tăng hồn. Póc cao ơi, chắc tu ma. Póc cao ăn đa tô teo. Póc sư tao văn ba, póc sư lai văn con. Póc cao sư pháp tô ma. Póc cao sư tay lang tô khân. Póc cao binh ma khân tay binh tay khân leo. Binh ma long chất tăm li li. Binh ta lơ long chất tu pay ngày ngày. Long chất tăm pay đon bong long chất tu pay đon hồn. Chao au bong ma tô ma chao au. Chao au bong ma tô ma chao au bong ngân tô teo. Long tu quật đi đi long tu păn pay ngày ngày. Tủ cốm ꞌmí căn, tủ phăn ꞌmí đon. ꞌMá phủ song hang ꞌmí căn phủ song bơng. Phủ song bơng ꞌlẹo pay phủ song hang ꞌlong ꞌlẹo. Pay. Au tủ cốm pay đon bong, au tủ phăn pay đon mang. ꞌNặn au bong ꞌmá tủ cốm cốm tô ꞌmá. ꞌNặn au bong ꞌmá tủ phăn tô tẻo. Các con hiếp con năm, các con hiếp phượng, các con năm phủ ta. ꞌPính ꞌnạ phủ ngai, ꞌpính căn phủ ta. Phủ ta au bong hiếp bong ꞌnị, phủ ngai au bong ꞌchí bong tham. Phủ ta au tham bong ꞌnị ké ké ké. Phủ đăm au khương gang. Phủ đăm phủ cà phê năng ơi à. Phủ đăm cà phê năng nhất tâm mời lương ơi pháp khen. Toi khen chấp tâm nói tu phăn, toi khen chấp tu là tu cột. Toi lo ti khẩn ti tâm năm, toi khẩn tảng tâm tu. Toi khẩn tâm tu ꞌmá bô gian, tâm năm ꞌmá bô gian. ꞌPính ꞌnạ phủ song hang ꞌmí căn phủ song bơng ơi à. Phủ song bơng bong ꞌmá phủ song hang bong khẩn ꞌnạ. Khửn chảu đang đi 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 a đi. Khửn chảu khửn chảu khửn ꞌmá ngay ngay. Bong ơi, khửn chảu đang bô gian à. Chảu khửn chảu khửn ꞌmá bô gian ơi à. Lục bao nhăng ꞌmá veo, lục lu lục chao nhăng ꞌmá tăng. Lục bao ơi, lục lu ꞌmí pắc nhăng lòng nai. Lục chao lục ơi, ꞌmí ban nhăng lòng kinh. Kinh ơi, bong gật bong ꞌnị, kinh ơi, bong sí bong sam. Sam bong lăng tê, tê cô đăm ốc bơng a đăng. Cô đăm ta tê lăng nhất đăm ơi à. Lăng ơi, sam khen dân tù sắp ꞌmá lăm lăm. Dân tù sắp ꞌmá ngày ngày. Dân tù sắp ꞌmá mưa sắp lơ. Sắp tù ꞌmá lì lì, sắp ꞌmá ngày ngày. Sắp tù ốc, tù mưa ốc, sắp tù ốc, sắp tù sắp ốc, tù tù cô. Đang dân tù à, tù mưa ngà sắp. Tù ngà sắp lì lì, tù ꞌmá ngày ngày ơi à. Sắp tù tù mưa tù sắp. Sắp tù sắp lum lum, sắp tù tù ngày, sắp tù tù sắp sắp. Bong ơi, khửn chảu đang bô gian à. Khửn chảu khửn chảu khửn ꞌmá bô gian. Chảu đang ꞌmá đon bong, chảu khửn chảu hong ꞌmá đon mang. Bong ơi, khửn chảu đang uôn bong, khửn chảu khửn chảu uôn ꞌmá ô ꞌnị ơi à. Khửn chảu đang ꞌmá đon bong à. Chảu khửn chảu khửn ꞌmá đon mang. Chảu đang ꞌmá đon mang, khửn chảu khửn chảu khửn ꞌmá đon bong khửn leo à. Bong ơi, khửn tu cốt đau chăn. Tu păn đau sinh lơ, pọc tăn sắc tu ꞌmá păn tăn đang lơ khửn. Rất tăn sắc khửn sai, rất tăn đang khửn leo, rất sư pha khửn sai. Rất đau khi sư sai khửn leo. Rất sinh ꞌmá tu ꞌmá. Pọc sinh cả tu khửn lơi. Khửn lơi tu cốt đảy chăn, khửn tu păn đảy chinh. Từ nảy pay ꞌná, cá nảy pay chụp lơ à. Pay bói chụp bố ăn, pay hiệp căn bố ốc. Pay bói ăn, pay hiệp căn à chinh. Pay sai pá pá đặt pang. Pay sai ꞌmá đặt tê à. Đặt tê du tu păn, đặt pang du tu cốt. Để bố bắt ra đây. ꞌMá sang khửn ꞌmá đảy, đảy bác sang ꞌmá sang chóp. Bác bác cái này sai, sai khửn leo. ꞌMá sai sai. Au, cua ai mình không nghe. Cua ai mình không nghe. Đang bong nhất bong nhị, bong sí bong sam, sam bong chết tê. Bong ơi, pô đăm ốc lơ a đang. Pô đăm cả tên lăng ơi ơi à. Nhất đăm ơi à. Lơ ơi pháp khen à, cốt đau chăn tu păn đau chinh ơi. Cốt ꞌmá ꞌmí gian tu păn ꞌmá ꞌmí đon. ꞌMí pháp pô khửn sai ꞌmí sai cu leo. Khăn nhất khăn nhị khăn sí khăn sam sam khăn chết tê. Bơi lăng nơ ơi, bơi cái ơi. Bơi đi lái ꞌmá săng, khửn ꞌmá leo săng. Ui, nó khăn cau khửn pay pay. Con khăn cau khửn pay, khăn cau khửn pay. Đấy. Đấy, au, păn, păn tu tê pay nả, păn nả, păn nả, păn nả. ꞌMá ꞌnặm dua. Au lảu ꞌmá chốc lảu nghe này nè. Nhắc chụp lại. Lảu, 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 cái đấy thải chắc chắn không? Lắc vào săn tê dính hẳn. Ban này ꞌmá, ban này. Đi, đi. Lục bao, lục lu, lục chao, lục khơi. Ban này lán sao, tay sai, tay pháp đi. Ban này à, ban này lán sao ꞌmá tẳng mưa đeo ꞌmá ꞌnạ. Con sao mưa đeo ꞌnạ. Pay nư lai. Khổ lai pay nư tô ha. Cái năm năm để lán sao ꞌnạ. Cái năm sao mưa ban này. Con ta pay à, pay sang hẳn mưa lán sao, tay sai, tay pháp đi. Tay pháp pay bang, tay cương pay bản đi. Ban này lúc lúc tôi học đi sổ bóng sổ mang à, mi ꞌmá tắc pay au hú đi. Khổ lai pay nư ha. Cái lăng pay mà con sai đây sự mi. Con pháp chắc sự mi. Khổ lai ô. Pay nư, pay nư, pay nư đảy sa lô. Ban au kiêu vàng ꞌmá tẳng, kiêu ngân ꞌmá tẳng ꞌmá. ꞌMá tẳng bóng mưa. Khổ lai. Alo. Con bác. Bác lai quay hả, quay hả. Đi theo mà cái lục lá, lục chao, lục bao, lục lu. Au kiêu kim kiêu ngân ꞌmá tẳng. Bính ꞌmá con nả phủ song hang song bơng, ꞌmưa thửng ti thửng cai, ꞌmưa thửng ti au ai, ꞌmưa thửng cai au du. ꞌMá đi pảo ăn pảo dau. Bơ văn quán ăn bằng cấp Thái cấp Pháp đi cả, văn này kì lua sa văn ra. Văn quán có phải sang mi bằng sang để Thái quán được mi. Mi ba kì lục văn mi chắc đâu. Văn phải đảy văn cắt bằng mi. Phải cắt nhà mà. Mi bằng lòng là lùng bay. Sai mà leo lông. Văn mà ti tiệu đúc thử pe mương đúc cương mai bà lô. Mi bằng Thái văn sơ, mi bằng Pháp văn quán à. Văn quán ông bay là bố mà lục mi hẳn mi chắc hư. Văn mà lục sĩ mà hả đảy lô. Kin năm nà. Kin năm năm mà. Măn lục luôn tơ mô chắc lô, thằng nó thắc mà. Lục ông bông ông lại ông thầy ông non lô. Bạn nào thì, bạn nào thì khứa cả. Mi hẳn mà nụ nhung đấy lục ơi. Bạn mà nụ nhung mà. Bạn mà nụ nhung. Bạn mà nụ nhung. Kin năm năm bạn. Ông kin năm năm bạn. Ông kin năm năm bạn. Lăn sau gửi đấy. Bạn này mà này nà. Bạn này lăn sau à, có phải kì mi thay lăn sau bạn này leo đấy. Tơ ni mà tặng ông mấy mơ đi. Tơ ni tu ha dê. Mơ đi gửi, chính xác này nó. Ông tơ ni. Bạn này ông lông, ông đi tân minh là đang mau đấy sáng đi. Nè, khổ bay khổ lai. Măn lục hơn măng cùng khổ ga, ông thầy ông lông, ông đe mi để các bạn hay ga. Tơ bà. Tơ mi để coi soi bên đây đấy, su ha lô. Tơ bà này, cô ăn tỉ xa cô mi sang khẩn này cô mi phục vụ đảy con ơ. Chứ đây khẩn leo săng. Khẩn leo săng. Măn này nhớ có khách kì mi thấy lông à. Mi thấy lông, au con khẩn mà ya lô. Au khẩn mà lô, bạn này mà lô nà. Khổ lai lô. Mà bạn này khẩn lưỡi con khẩn tăng hết việc lô. Hết tay hết chạp lô. Con phải cái này. Mi bố mi khẩn. Mà lai nè, pia bố hết tư. Mi lục hơn mi thiệt, con mà mi bê ngân trên mi thiệt. Tha năm mi nà ta phá tụi mi ăn nè. Con mi khai phá mi à, phá mà khai kinh. Mi hẳn phá cái thầy à ta. Mà mi hẳn phá chi cái này cái kinh. Chắc à, chắc à. Mi ăn khỏi cái tôi mử mà nà, mi lặp mà nà, mà cái hẹn mưng mưng bằng bằng. Chắc à, chắc à. Ba nà tư này bên nà kia khẩu ô, khẩu móc cô. Con khổ lai lô, con nhung cơ bản này rồi, thân khổ thạc lai lô, con bố hẳn mà nôn nhung. Ba nà mà ti hôn nhung cô. Hôn nhung hết sai hôn nhung ti hết pháp khẩn tiền, khẩn tiền pe sai à. Khẩn nữ pe pháp ba nà ti mà. Đúc lục lán au mình bang cang hùng dù. Au pay, tua chỉ hòm bọc thì có chỉ hòm mớng đảy. Con cái thiểu con cái nà. Con thì chỉ năng con hơi cang hùng con nào với đây. Chứ ra. Khu đảy đó, con năng khổ lai cô. Cho nên ngắm nhá, khẩu tu ni, sang miền Bắc ni nó bên đấy. Mà cái phải không? Kín mơ có, kín mơ cái này. Hả? Ba cái mi cái lăng cái. Thằng khâu miu, kín đâu, kín đâu. Thả mi nà, thả phản hẳn ca. Lào, lào. Bên này, trên đây, hãy bạc hả, bạc màu bay. Bố mi tê, mi ăn cứ cái lặp mà, mà mi tinh nà. Thả đam mi nà, thả phản mi hẳn thôi, mi triệu mi tinh. Cái đam mi, bốc, bốc, cái đó nà. Mà cái hẹn păng, khẩn păng lòng nà. Mà mi tụi mi ăn păng. Xì xa có phải kín tắc lông nè. Và này mi alo. Xì xa phải mơ mi alo, xì phông tòng phải mơ kệt alo. Tập này văn phương nữa này văn đây á, văn này có khách kì mi thấy lông á, văn này ti tặng có mơ, văn này ti mi xì mi xa. Con khổ lai nè, lục ơi. Bạn mi khổ lô. Bạn này mi khổ lô, bạn này. Bạn này mà ti bảo ăn bảo giàu kì lục lán nào mới ông nghe anh bay. Bạn này mẹ cương cho nên cùng mi pinh nè. Ti lom pay đai ti thái tệch mình nè. Mẹ cương, ông ơi, cùng mi pinh chắc mi. Mẹ cương bộ sớn mi pinh nè lô. Mẹ cái bung bung bằng bằng nè. Mi tinh nè. Bằng một thằng bằng khẩn bằng lòng nè. Mà mẹ từng đến nơi đến chốn nó bằng pay đai nè. Bạn này au nả pháp lăn năm tắc bay vơ, đây lăn năm tắc bẩn ní. Lăn sau au tai sai tai pháp ní. Mà chụp păng này chụp khỏi soi păng này chụp đáy tai păng này chụp tân bay. Tuôn mệnh pệch cha sệch pinh ăn hăn nong măn mẹ pay. Ị lục bọc có phải ông hôn hỉ hôn nhung mày vơ. Bạc lai, bọc phục vụ vậy mà lục ơi. Giờ thế này, thế này. Cái mà lục ơi, thì lục con khổ lai à. Thế này, kì lăn năm khăm bên này. Au pay mơ đi, thế này, song con pay mơ nữ nà. Mơ kì cơm ngăn cơm kì sám tăm tu lếch chất tăm tu kháng sám tăm tu cỏng cỏng tăm tu lau bay. Au pay mơ nữ mơ tên nà. Mơ tên hết cán mơ nữ hết sai hết pháp bố nà. Cau vang phủ song hang, ƀing ma phủ song hang, ƀing căn phủ song bơng. Cau vang cau kim cau ngưn cau hong khôn pay na. Thế nhang mi ƀing ma dua mi. Pá kon sư anăn, sư Pháp au lông pay tẻm săn, sư Sai pay tẻm sạc mi. Sư mi. Tẻm nhưng mà mi sư chăn nông sư cau. Mi sư chăn nông sư à? Chăn nông sư cau. Thế nông sư piak à? Thế nông sư cau. Nông sư cau pay mai. Mi sư chăn nông sư cau. Pên nê chính khổ đá nha, pên pên nê sư nê cái Sai Pháp lục nam, lam Bắc có khẩn mà leo lô. Bóc có từng nông sư Sai khẩn mà, sư Pháp khẩn leo à. Bóc ƀing ma khẩn Sai, ƀing Sai khẩn leo. Mụ Pháp, mụ Sai khẩn mà. Ba nê khẩn mà khẩn tên hẹt cán lô. Pay mơ cong miêu. Ƀing ma pay mơ. Có tí leo à? Năng săng au hơ đảy cong nao pay. Sư ra. Săng cong au pay chính đảy nhang kịch măn cong kê miêu đảy nê. Ƀing ma thái khổ ƀing căn thái au ăn phăn sư tôi săng au pay. Phăn Pháp săng au pay thong, phăn sư săng au pay đảy, săng pay đảy na. Phăn ít tiệp pay mơ kì cóc Pháp là lục nam. Cướp phăn ăn bao bằng cái Pháp phăn sư lô. Cái Sai phăn con. Ong ma nhân au na. Nhân au pay mơ từ hẹt cán lô. Mơ tăng hẹt Sai hẹt Pháp lô. Ba chính đúc thử pay mơ đảy. Đúc cương pay bàn đảy. Pên nê kin năm lục pá kin sa lăn bóc cả thứng nê tụ ra lô na. Kin ảm năm thêm. Lục lu đảy. Lục lu au, lục lu lục sáo bàn nê ma tăng, đan sáo ma tăng. Sư nê, ong lăn nam khắp bên nê. Ong măn sư đúc thử pay mương đúc cương pay bàn. Lao hắc hổ tai pay đúc cương. Tơng hổ tai pay đúc thử sư nê thiêm pay mơ kháo thăng sư nê pên ư. Tức mu bảo thảo mu luông vơ. Kháo thăng sư nê. Au ăn chép, ăn chép au pay cháy, ăn đảy ma hử lô, ăn hai au pay cháy pay. Ăn đảy au ma hử. Thế pên nê thôi na, con nam công phu na. Phu au bóng nhất, bóng nhị, bóng sì, bóng sam, sam, bóng chất, pek, phu ong à. Khảu kiêu vang, kiêu kim, kiêu ngân pay vơ. Kì lục bóc yang thả ma khảu kiêu kim, kiêu ngân mơ vơ. Mi lọt tị tang, mi pang tị lô vơ. Ƀing ma lục kiêu nhang phụt song hang nị. Ƀing căn con nam nhang phụt song bơng nị na. Lục kiêu chắp pên phủ ngai chắp tay phủ ta bóng nhất bóng nhị bóng sì bóng sam sam bóng chất pek. Phủ đăm ốc cung a lương đa phủ đăm ta tiên nhất đăm. Mơ lương ơi pháp tiên ơi thoi ốc sắc ơi lục và đang lục bóc khâu ê đi đang. Tiên ơi đang nhi số mai ô tăng mai mơ lục về tăng lục bao lục tăng lục ta tiên ơi nhi số. Ta ơi hạ thiết phép đi để tôi bố sắc mở mơn tân mơ on. Mơ lăng ơi, bóng nhất bóng nhị thoi ốc tay bóng sam bóng sì thoi ốc leo. Ốc sắc ốc chăm ốc đang ốc chính chăm nhất chăm nhị chăm sì chăm sam. Sam khăn chép phép bước chỉ lương ra tiên ơi ốc ca đang nhi số. Mai ơi, sip sip ti để tôi nhập vào sắp để chênh nhập vào đang để mình. Để chênh nhưng mà để trả những đường làm bật mì ta phải ngại miệng. Pi ơi, khảu nhắp chắc đảy thêng khăn đảy, khảu nhắp đang đảy meng đảy thêng dơng ma đảy chả dơng khảu ti kin đảy. Thêng dơng ma chả dơng kin đảy ti thả bóng ngó ti ma. Khả đảy thay ti khảu này. Đàn. Đàn này, này ư. Khảu. Khảu ti kin. Pay chăm đọc mừng đi. Pháp khảu ngai sai lông khảu cô khảu cô lô khai tăng sưng lưng tăng sưng tăng sưng. Chính bóng ma khân ma bố sư chính khân lai póc cau bóng nguồn bình sai ơi ti dài khân ma bố sư lai khân pau. Bơ dơ khân tu quát đạo chân tu phần ti nón tân ba au chính sai kê au pên sai ti lô pên sắc. Pên sắc khân kê kê tu quát đạo chân tu ti dài ti dài văn ba au chính. Khân kê kê ơi bóng ma tăng mơ bóng nguồn tăng tuai mơ ti lô chính sai mơ kê tăng kê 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 bang ti mơ kê kim kêu. Kêu kim kêu ngân lăng tu sai pháp ma đa pang sai đồng ma đa pê năng ơi pê mơ ti sai mơ kê kê súc binh súc ma. Ơi, dô ti tu phăn tăng tu bóng ma mô chiếu long lô bóng nguồn bình căn mô chiếu san. Bố đảy chiếu san dô ti mô hị văn ba bố đảy văn con. Tâm đắc văn chiếu tâm đảy văn con. Dô ti ơi ma kin phăn kay cô kin cô kay seng phăn kay cô hòn đê cô kay seng hòn. Ti phi điệp tăng hăn ti phi phăn tăng hăn pa măn lang kinh ăn cô tai hông. ꞋMá kin đai đảy thu ꞌmô, kin đai sô pét kếp thu ꞌmô, tai cang thăng ꞌmô, tai đin kin đe lỏ, sô đong kê đong đăm. Kin lỏ sô đong kê sư păm, sô đong đăm sư sô kin lỏ phắc ngai ngai phắc mốc lỏ phỏi kin ngai toi pha. Sai phắp ꞌpộ chắc lăng ꞌminh sì sai đong na kê lăng ꞌminh tao sing tang sưng tang sa. Sì pha kin tao lăng, pík tô khảu báu tô lông tô cáy lảu ca cáy sa cáy lảu cung báu a. Bơ cáy sa cung bun lảu ốc na phi phai. Cáy ốc tai phi phong lảu ban nhắc ban nhỏi a.